Nyob zoo na kwv tij na, kuv xav qhia rau nej na, kuv cov tau ib ntus no ces nej txawv ua luaj na. Ua li cas pom hauv Fev mas pom hauv nem mas, ces nej ntshai kab mob ua luaj li. Tus khiav los khiav, tus mus yuav roj los mus yuav, mus yuav zaub tu nta tu khoom pauv saum tej tsheb tsis paub ntes ntim xuv pes txawg hnab li, es pheej yuav khiav na. Nej ruam dhau lawm, tus kab mob ntshe twb yog nej ntag os. Es nej pheej yuav khiav ntim tej dab tsi? Ob, tseem tiag tiag yog Hmoob nej. Kab mob twb tsis los dab tsi rau nej na, kab mob na. Kab mob ua cas rau peb tsis tau na, nej xav peb nyob hauv nroog na, ua hauj lwm na, kab mob tsis ua cas rau peb tau na. Peb cov no peb tau muaj zog na, kab mob ua cas rau peb tsis tau os. Es nej nyob toj siab tej no nej ntshai tag npaum li, haj tseem khiav nyob puag tim tej teb, puag tim tej kwj ha thiab. Ob, txawv, nej vwm na, nej ua ntau ib sim Thaib muab nej ntes kaw. Qhia nej paub na, nej tsis txhob vwm ntxiv, nej vwm ntau peb pab nej tsis tau na. Xav qhia rau nej paub no na, kab mob yeej tsis kam ua cas rau nej na, kab mob tseem ntshai nej thiab na. Kab mob nws tiv tsis tau na, nyuam qhuav 20 vib nas this tshav kub kub xwb na, kab mob twb tuag tas na. Es nej pheej ntshai ntshai npaum nej dab tsi? Ntshai npaum nej peb tsis muaj teb chaws nyob lawm Hmoob. Mus saib nej tes caum dhau, kab mob npaum no nej tseem ntshai tshaj. Ob, Hmoob pab tsis tau nej os, txhob xav ruam mas. Tus ruam li nej ces peb poob qab na, hais rau nej paub na. Peb cov nyob hauv nroog peb hauj lwm no peb tsis mob kab mob lawm, peb muaj zog peb paub lawm. Xav qhia rau cov neeg vwm na.